Hey guys, this is Hema. Welcome back to my new vlogs. Guys, I'm going to say some Tamil word. Guys, I know four languages: Hindi, English, Tamil, and Oriya. I'm going to say some Tamil word because some of my friends they're from North Indians and they're staying in Tamil Nadu. They requested me, Hema, you know Tamil very well. Why don't you upload a video in Tamil? So even though I know English, but before I can't speak. Now I am practicing to speak, and like that. Uh, I'm going to say to you, even though you know little bit Tamil, if you practice to speak, you can easily speak because Tamil is a very sweet language. I like English and Tamil very much. So I'm going to say now, uh, mm, if we are saying in English, go, in Tamil, po. But English in English this is one word only, but Tamil is not like that. Tamil it's two word. If we are saying our friend circle, if we are saying any child, we can say go, means in Tamil po. uh, but respectfully, if we are saying in Tamil, that is ponge, ponge. In English, if we are saying come, Tamil in Tamil, it's vange. In respectfully, we can say vange. In friend circle, we can say va. uh, in English, how are you? If we are say how are you, in Tamil, it's எப்படி இருக்கீங்க. In Tamil, it's எப்படி இருக்கீங்க. In friend circle means we can say எப்படி இருக்கே. Thank you. First of all, if we are seeing a respectful person, in English, we'll say hello, hello ma'am, hello sir. In Tamil, we can say vanakkam ma'am, vanakkam sir. In Tamil, we can say vanakkam ma'am, vanakkam sir. In Hindi, it's come namaste sir, namaste ma'am. In Oriya and Hindi is a similar language, so little bit only difference. Otherwise, it's come in Hindi namaste sir, namaste ma'am. In Oriya, we can say namaskar sir, sir ma'am namaskar. If we'll say please come in English, if we'll say please come, in Tamil it's come தயவு செஞ்சு வாங்க, வாங்க. Come means வாங்க. In Hindi, दयापूर्वक आइए. In Oriya, दया करी आसन्तु. Thank you. Now I'm going to say Hindi to Oriya. If any friends wants to learn, they can learn easily. अभी मैं जैसे इंग्लिश से तमिल बोली और अभी मैंने हिंदी से उड़िया बोलने जा रही हूँ। कि हिंदी में अगर हम बोलते हैं जाइए, जैसे इंग्लिश में आता है गो, वैसे हिंदी में ऐसे नहीं आता है। हिंदी में दो वर्ड आती है। एक एक अगर हम हमसे हमसे बड़े बड़े लोग को हम बोलते हैं या रिस्पेक्टफुली सम्मान के साथ हम बोलते हैं तो जाइए। फ्रेंड सर्कल के बीच हम बोलते हैं तो जाओ। वैसे ही ओरिया में होता है
जदि आमे फ्रेंड सर्कल को बस कहूछु इंग्लिश रे गो माने आमे हिंदी रे जाइए सेमिति ही ओडिया रे जानतु जानतु फ्रेंड सर्कल रे हमें कहूछु जदि छोट आमठू छोट बा आमठू हम सांग मानू कहले आमे कहूछु कौन ना जाओ जा जाओ एपरी आमे कहूछु सेमती हिंदी हिंदी रे जेतेबेले आमे कहूछु अगर हम हिंदी में बोलते हैं आप कैसे हैं इन ओरिया आपण केमिति अछंती ठीक सेमिति आमे इंग्लिश रे कहला बेलको हाउ आर यू इन ओरिया केमिति अछंती थैंक यू।